Gimuan siyang papa og balay-balay. Pero unsay gibuhat, ang kwanggol sa babaw siyang balay natulog. Unsa man ning anakaw sa babaw. Di siya gana sa sulod kay gamay naman kay bintana limuot. Sapan siya kasi mamahan. Ikapoy ba naghimo sa imong balay ha? Manggi, Minggay, o naman ka diya matulog, oy. Ora ko nimo gibuhat sa imong binuhatan sa imong amahan, o. Indot ba kayo nimong balay ba? Sa may ringa, o. Kanahan siya hangin. Gusto ganyan ay hangin niya. Karon kay mura mo siya gibakyo man ng kuan, dawa. Nasa babaw natulog. Kamay gini mong, pinakirig-kirig pastiin. Chikig korek iringa ka. Uy, kibaw ba ka sa imong papa? Ikapoy na og himo anang balay nimo? Unya na ka sa babaw natulog? Parang ko na imo sa may imuhang kaluoy si mo mahan. Ikaw na ikapoy ba pasot na ba nag-glue? Ibutang gyud nag-glue ha. Unsa imong gibuhat aw? Tangan pa naghapin, hapit pa nahulog. Panggul. Tawa na. Sus kamay.